Ирыстоны сӕргълӕууӕджы хӕсты рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Сергей Меняйло тӕфӕрфӕс ракодта Татарстаны разамонӕг Рустам Минниханов ӕмӕ регионы цӕрджытӕн, цы уӕззау цау сыл ӕрцыд, уый фӕдыл. Фыдбылызы амӕттӕгтӕ сывӕллӕттӕ кӕй баисты, уый нӕ республикӕйӕн у, нӕ зӕрдӕтӕ нын тынг чи фӕриссын кодта, ахӕм цау, зӕгъы Цӕгат Ирыстоны разамынд. Уыимӕ ма Сергей Меняйло бабар кодта республикӕйы скъолатӕ ӕмӕ рӕвдауӕндӕтты ӕдасдзинадмӕ уӕлдай ӕргом раздахын. Уӕ зӕрдыл ныр кӕндзыстӕм, Казаны 185-ӕм скъолайы ӕрцыд ӕхстытӕ. Фӕстаг бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ, скъоламӕ чи бабырста, уыцы фыдгӕнӕджы амӕттӕгтӕ баисты 13 адӕймаджы. Се хсӕн иу ахуыргӕнӕг ӕмӕ сывӕллӕттӕ. Бабырсӕджы ӕрцахстой.